Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di Minggu pa-13-hon dung Trinitatis, di tanggal 11 September taon 2022. Diadat sian Evangelium Mateus bindu 18, mamungka sian ayat 12 ro di ayat 14. Songon on ma didok disi. Beha do rohamuna? Adong ma di sahalak 100 birubiru, gabe mago sada sian i. Nda tadingkononna ma na 99 i di toru, laho mangalului na mago i? Na sintong ma na hudok tu hamu, anggo dung jumpangsa, lasan ma rohana mida i, asa mida na 99 na so mago i. Suang songon i do roha ni Amamuna na di banua ginjang i. Ai dipangido do naeng unang mago agia sada sian na metmet on. I do sahatna hamu angka dongan, na gabe turpuk jamita di tingki on. Jala na gabe topik ni minggunta di tingki on i ma, dihalomohon Debata do hamubaon ni roha. Hamu angka dongan saporseaon, mamungka jamita on, hupasahat ma tu hita jo sada barita mardongan poda. Adong ma sahalak atlit loncat indah, nang tarbarita ibana songon sahalak atlit di uju i. Alai adong do silangkona, paboa sahalak na so porsea do ibana di Tuhan i. Nang pe natorasna sahalak Kristen, alai anggo ibana ndang olo ibana mangihuthon hakristenon dohot denggan. Apala mandao do ibana sian Tuhan i. Jala pangalahona pe tung mansai rorang do. Dietong ibana do sude na niulana dohot angka naung jinalona i, hinorhon ni gogona. Sude angka na niulana, i ma angka ulaon na marlaok dosa do. Di sada tingki, ro ma sahalak pandita manjumpangi ibana. Dipasahat ma tu ibana hata ni Debata taringot tu haluaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Di mulana i, manigor dipalaho dolidoli do pandita i. Ala ndang lomo rohana umbege angka pandohan ni pandita i. Alai ndang mansohot pandita i laho manjumpangi dolidoli i. Di partingkian na mangihut, ro ma muse ibana pasahathon hata ni Debata tu dolidoli i. Mardongan pangkirimon anggiat muba ma rohana. Dung i hamu angka dongan, ditangihon dolidoli i do angka na niajarhon ni pandita i. Manang piga-piga hali nasida pajumpang. Alai ndang rade dope rohana laho manopoti angka dosana. Ndang rade dope rohana manjangkon Kristus di bagasan ngoluna. Di sada tingki, uju laho latihan persiapan ibana mandohoti sada pertandingan loncat indah, laho ma ibana tu sada kolam renang. Tongon nunga borngin. Jala hinorhon ni naung kosong kolam renang i, nunga ditopi nampuna kolam renang i lampu di kolam i. Alai nang pe songon i, tetap do ibana mangarade latihan tu persiapan ni pertandingan i. Dung i nangkok ma ibana tu papan loncatan na timbo na adong disi. Mangarade ma ibana laho manimbung tu toru. Alai manang boha ma, tompu ma diingot ibana sude hata ni Debata na pinasahat ni pandita i. Alai paula so diboto ibana ma muse i, paula so dipardulihon. Dung i ditorushon muse na jongjong di tiang loncatan i, dipaherbang ma tanganna songon na somal. Tongon di tingki i marsinondang do bulan di borngin i. Jadi diida ibana ma tu toru rupani halilu ni pamatangna na paharbonghon tanganna i, tarsongon gombaran ni silang. Tarsonggot ma ibana marnida i. Pintor diingot ibana sidang ni Tuhan Jesus. Hinorhon ni i, tumatangis ma ibana. Isolsol ibana ma rohana. Laos martangiang ma ibana disi, mangido hasesaan ni dosana. Laos disi ma dijangkon ibana Tuhan Jesus sian nasa rohana. Dung sidung ibana martangiang, manegan ro ma panjaga ni kolam renang i, jala dipagalak ma lampu. Dung i, dipamanat dolidoli ma tu kolam renang i, tarsonggot situtu ma ibana marnida, paboa ndang adong hape aek di bagasan kolam renang i. Sugari manimbung ibana tu toru, tontu nga marjea ibana. Dibahen i, lam manginona ma di bagasan rohana. Dirajumi ibana ma, naung diatur Tuhan i tu hape sude angka na masa di ngoluna. Umbahen dipangkulingi ibana di tingki laho manimbung tu kolam renang i. Laos disi ma ibana manjalo haluaon sian dosa jala haluaon sian parmaraan ni daging. Mamungka sian i, gabe sahalak Kristen na burju ma ibana, marhamubaon ni roha jala porsea di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Jotjot ma ibana hamu angka dongan, manghatindanghon tu sude jolma, paboa ibana manjalo haluaon sian Tuhan i, jala pinalua ni silang i do ibana. Hamu angka dongan saporseaon, songon sarito i, gabe ojahan na denggan do i di bagasan ngolu ni haporseaonta. Paboa sangkap ni Debata di ngolunta on i ma sangkap tu hatuaon do, sangkap tu hangoluan, ndada tu sangkap tu hamagoan. Manang ise na olo manopoti dosana, jala marhamubaon ni roha, sai dapotan haluaon do ibana, dohot hasonangan di ngoluna. Hamu angka dongan saporseaon, di turpuk jamita on, tangkas nangkaning nunga tatangihon songon dia pangajarion ni Tuhan Jesus tu angka siseanna, na manaringoti taringot tu holong ni roha ni Debata mida portibi on, di haluaon na pinatongonna tu angka jolma i. Songon na somal di pangajarion ni Tuhan Jesus, dipangke do ragam ni angka umpama laho mamurahon pangantusion ni angka na umbegesa. Dienet do angka umpama i sian angka na somal di tingki i. Sada sian umpama i di bagasan tingki on i ma taringot tu sahalak parmahan nampuna 100 birubiru. Alai mago ma sada sian i. Di na mago i sada sian birubiru i, itadingkon parmahan i ma birubiru na 99 i, dung i borhat ma ibana mangalului sada birubiru na mago i. Dung jumpang birubiru na mago i, songon i nama las ni rohana. Jala sumurung tahe las ni rohana sian las ni rohana di 99 birubiru na asing i. Hamu angka dongan saporseaon, ia tudosan i ampit do i tu ngolunta siganup ari. Di hita jolma naung jotjot mago hinorhon ni dosa i. Ia dorbia na nidok ni di turpuk on i ma tudoshon songon jolma na tinompa ni Debata. 99 dorbia, i ma angka jolma naung manjalo haluaon, angka jolma naung manjalo hasesaan ni dosa i, angka jolma partigor i. Jala dorbia na mago i, i ma jolma na mandao sian Tuhan i, angka jolma pardosa, jolma na manimbil sian hasintongan i. Jala parmahan i, i ma Tuhan Jesus Kristus, naung ro tu portibi on, laho paluahon hita jolma pardosa. Tuhan Jesus do parmahan na burju, na ro mangalului angka naung mago i, mangalului jala paluahon jolma pardosa i. Ndang dipasiding Tuhanta i hita angka pardosa i. Alai dipapungu do tahe i tu punguan ni angka na porsea di Ibana. Domu tusi ma hamu angka dongan ngolunta on, tarsongon dorbia na mago i do hita. Jotjot hita mandao sian Tuhan i. Hinorhon ni angka hasonangan na masa di portibi on, jotjot hita lupa di Tuhanta parasi roha i. Lalap hita di parlalapan, ujungna laos mandao sian Ibana. Laos mago ma. Songon na tarhipnotis do hita. marnida angka hinauli ni angka na adong di hasiangan on, na manait rohanta, mambahen gabe golap pardidaanta, gabe laos lalap hita dililiuhon sibolis i. Alai nunga ro Tuhanta Jesus laho paluahon hita sian hamagoan i. Asa nuaeng hamu angka dongan, ringkot situtu do hita laho mangarimangi panjangkononta di parmahan na burju i. Olo do hita ditogu sian dalan hamagoan i asa mulak tu hasintongan? Tung godang nuaeng taida hamu angka dongan, angka jolma na maol marhamubaon ni roha. Sai didok rohana mansai ganjang dope ariari ni ngoluna, ganjang dope tingkina. Ujungna masa ma pandohan, toe ma binsan mangolu, pinasonang-sonang ma jo. Adong muse ma i halak na mandok, toe ma, ise haroa boto-boto i, haduan ma na martobat i. Ai pintor boha haroa, ingkon songon dia haroa burjuna. Hape aha ma na masa hamu angka dongan? Ndang piga leleng, habis ma sude artana. Ro ma parsahiton, ro ma parmaraan, ndang sanga ibana muba, ujungna marisuang ma sudena, mago ma nang tondina. Di angka na deba, adong do halak na sai bangkol rohana marhamubaon, alai didok rohana, ndang adong na sala niulana. Sai dietong do dirina halak na unsintong sian angka donganna na asing. Nang pe nian ulaonna siganup ari, holan angka ulaon na so denggan do, manipu, margabusi, patupa parbadaan bolon. Sandok tahe angka ulaon na so denggan do dipingkiri rohana. Ndang salpu ari ia so mangulahon na so denggan. Ndang salpu ari ia so pahata-hata angka donganna. Jala lalap do ibana late rohana mida angka donganna na asing. Asa nunga gabe songon sada hobi di ibana mangulahon angka ulaon na jat. Molo dietong-etong hasintongna, gumodang do musuna sian donganna. Alai ala na dimaklumi donganna na ibana, nga songon i bangkona, dipedapedai ma rohana marnida ibana, dipasombu ma songon i pangalahona. Molo boi nian, mananggi bada ma ulaonna siganup ari. Mansai godang tahe angka late ni roha na pinatuduhonna tu angka na humaliangna. Alai nang pe songon i, sai dietong ibana do ibana halak na unsintong, ndang adong hahuranganna. Hamu angka dongan saporseaon, nang pe naung leleng ibana songon sahalak Kristen, alai las songon i do tongtong hangoluanna, ndang adong hamubaon. I do rupani hamu angka dongan gabe bonsir ni pandohan Kristen tomat i. Ari Minggu ibana bertobat, burju marminggu, marende, martangiang, pasahat pelean, bohina pe lambok idaon, songon na engkel, songon na ramah idaon, ari dijumpang ari Senin sahat tu Sabtu, holan na komat ma ibana, sakomat-komatna, hinorhon ni angka dosana. Hamu angka dongan, tontu ndang lomo rohanta gabe didok hita Kristen tomat, manang Kristen na marpalessem. Ala ni i unang ma gait tabahen na martuhan i. Unang gait tabahen hakristenon i. Molo siihuthon Tuhan Jesus, naeng ma hita tongtong mangihuthon Tuhanta i. Ala ni i di tingki on, binsan dilehon Tuhan i tu hita tingki parasian. So tung jolo sanga salpu i. Unang tapansuansihon partingkian na nilehon ni Tuhanta i tu hita. Tabege ma joujou ni Tuhan Jesus, na ro mangalului hita angka naung sanga mago i. Tatopoti ma dosanta na godang i, asa dipalua hita sian angka pardosaonta i, asa unang gabe masuk hita tu paruhuman ala ni dosa i. Ingot ma hamu angka dongan hata ni Tuhanta na mandok di 1 Johannes 1 ayat 9. Molo tatopoti angka dosanta, haposan do Ibana, jala bonar, manesa dosanta, jala paeashon hita sian nasa hageduhon. Antong hamu angka dongan, sadari on, di na marsaringar hata ni Tuhanta di tongatonga ni parpunguanta, tatangihon ma joujou ni Tuhan Jesus i. Unang tulak Ibana. Jangkon jala sai pasiat ma Tuhan Jesus tu bagasan rohami. Tuhanta Jesus Kristus do parmahan na burju i, naung mangalului hita jala paluahon hita sian pardosaonta i. Mansai las situtu do rohana mida hita jolma na olo rade paubahon rohana. Ingot ma hamu angka dongan saporseaon, Dihaholongi Tuhanta i do hita. Dihalomohon Tuhanta i do asa muba rohanta. Jala i do las ni rohana molo muba rohanta. Jala tongtong hita mangulahon angka na denggan di tongatonga ni ngolunta on, songon tanda ni halak na porsea di bagasan panobusion ni Tuhan Jesus. Ingot ma, dihalomohon Debata do hamubaon ni rohanta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, di sangkap hatuaon na pinatongonMu di hami, na manghalomohon hamubaonnami. Di bagasan Kristus nunga ditobus Ho hami Tuhan. Asa malua hami sian dosa nang paruhuman hinarohon ni dosa i. Asa jumpangnami hangoluan na marongtong. Marhitehite goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami on. Amen.